Smrdi malko. I da se mrdneš od pamet, pa ti, Bože, star čovek. Čekaj ja da se vidim. Bre, pušti vazduke, puštaš u krajti, pa ti. Pušti valce. Gledaj. Kako gitarke. Bre, puca ti koske, nisu to gitarke, budalče jedno. Ama gledaj, pipni. Šta ke pipnu, bre, podinko od vanilu. Čekaj malko da se vidim. Uva si, uva. Знаеш ли, 2 сантиметра да ми е покраtka брада. Isto kako pitu guli bi bio. Bre, on bio borac, ti što si ništa, ajde, ne znam. Ništa. A frizura, kosa, da mi je malko pogusta, ona retka, da je malko pogusta i pokratka, isto kako Nikola Kare. Bre, on bio pismen čovjek, pametan, nekako tebe. Tamo dole da si bio pokratak 2 santima, bio bi kako Todorka. Koja Todorka?